Olá! For the plural in Portuguese, we just add letter S at the end of most words. Carro, 2 carros, uma casa, 4 casas, olho, 2 olhos, uma maçã, 5 maçãs, pente, muitos pentes, degrau, degraus, mãe, mães. But there are words that do not follow this rule of just adding letter S at the end of the word. For words ending with letter L, we replace L with is. Note that for words with E or O before is, we add acento agudo. Papel, papéis, anel, anéis, caracol, caracóis, farol, faróis, jornal, jornais, varal, varais, animal, animais. If the word ends with il, we remove this ending and add eis. Útil, úteis. Fútil, fúteis. Réptil, répteis. If il is in the strongest syllable of the word, we just remove letter L and add S at the end of the word. Funil, funis, fuzil, fuzis. For words ending with on, we have 3 cases. We just add letter S at the end of some words. Irmão, irmãos, mão, mãos, grão, grãos. Ão. Ãos. Ão. For some words, we replace on with oins. Oin. Oins. Oin. Balão, balões. Some words ending with on have their plural form with ans. Ein. Eins. Ein. Cão, cães. Pão, pães. And some of them have 2 kinds of endings. Cirurgião, cirurgiãos, cirurgiões. Vilão, vilãos, vilões. When a word ends with me, we remove letter M and add NS. Homem, homens. Trem, trens. Garçom, garçons. When a word ends with R, we add ES. Favor, favores. Amor, amores. Andar, andares. The same happens to words ending with S. We add is. Francês, franceses. Note that this S has a Z sound. Z. Franceses. Japonês, japoneses.
mês, meses. It also happens with words ending with ze. Capuz, capuzes. Cartaz, cartazes. Juiz, juízes. But some words ending with se or x are kept as they are. Lápis, lápis. Ônibus, ônibus. Bônus, bônus. Látex, látex. Tórax, tórax. Obrigado e até a próxima.